Передаём экстренное сообщение. Грузинское руководство объявило всеобщую мобилизацию. Механизированный батальон грузинской армии пересекли границу Грузии и вошли на территорию Абхазии. Мы обязаны все как один стать на защиту нашей священной Родины. Буран один, уӡырҩы, ус ҟоумҵан, ус ҟоумҵан, наоборот, ишьҭыхны, ишьҭыхны идәықәҵа. Ушьҭа ҳаҷкәынцәа иӡхыҵхьеит, иӡхыҵхьеит, еилукаама? Март мза аҽеиҩшымҭазы, 1993 шықәсазы, Аԥсны арбџьармчқәа ирыӡбоит аҳҭнықалақь ахы ақәиҭтәразы Гәымсҭатәи афронт аҟны зымҽхак ҭбаау ажәылара амҩаԥгара. Хадаратәла аоперациа аус адулан Гәымсҭатәи афронт аштаб аҟны, аполковник Сергеи Дбар инапхгарала. Аоперациа ахықәкы хада, амотоахысратә еиҟәшақәа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рыҟны Гәымсҭа аӡы ирны, актәи ахырӷәӷәарҭа цәаҳәаҩҵәара ахархәара рыҭахон арратә ҳаиртәи амшынтә мчқәеи. Анаҩс хықәкыс иҟан аҩбатәи аешелон ацхыраарала ажәылара анагӡара, Аҟәа аҭарцәра. Март 13 рзы ажәылара ицараны иҟаз аиҟәшақәа ркомандаҟаҵаҩцәа зегьы март 14 асааҭ 18 рзы аоперациа иалагартә еиԥш адҵа рыдан, урҭ абас ишьақәгылан. Ажәыларатә гәыԥ Гәымсҭатәи афронт арымаратәи афланг ала Уазабааи Дачеи рыбжьара 439-тәи аҳаракыра иахьаҵанакуа ала аӡы ирны, 513-тәи аҳаракыра Цугуровка аҭарцәра хықәкыс ирыман. Уи аамҭазы даҽа гәыԥк аӡиас ԥырҵәара акәын Амзара, асааҭ 6 рзеиԥш ашьхақәа аҳаблҩықә Шрома раанкылара, убри аан уаантәи аӷа игәыԥқәа имч хадақәа рцырҟьара алашара. Урҭ зыхьчоз егьырҭ агәыԥқәагьы рҭыԥ ааныркылара акәын. Гәымсҭа аҩадатәи ацҳа азааигәара ажәыларатә гәыԥ аӡы ирыр акәын, акемпинг аҟны аӷа ихырӷәӷәарҭа аԥыхра ҵаск ирыман. Анаҩс аԥсыжырҭақәа рыла асааҭ 3 рзы, март 16 рзы ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы ахырӷәӷәарҭа аанкылара. Убри ала ирышьҭанеиуа рымҩа аадыртуан. Гәымсҭатәи ацҳа акнаҳа азааигәара ирраны иҟан даҽа баталионк, март 16 рзы атаксопарк ааныркыларатә еиԥш адҵа рыдан. Убас Гәымсҭатәи афронт аҟны еиқәыршәан зыда ԥсыхәа ыҟамыз хаз игоу аԥшыхәратә рота, абаталионқәа зегьы ишәаны изаны иӡбаз адҵақәа рыман. Зегьы урҭ рынагӡара иазыхиан. Ажәылара аан, Гәымсҭатәи ахьчаратә цәаҳәа ахылаԥшра рыдан аҩбатәи ахысратә баталиони аминаршәгатәи атанктә ҟәаҵәақәа налаҵаны. Иааидкыланы амарттәи ажәыларатә операциа иалахәын 2500-ҩык аибашьцәа, ԥшь-танкк, 10 БМП-к, артиллериа шьақәгылақәа 30, арратә мшынтәи аҳаиртә мчқәеи. Хыхь зыӡбахә ҳҳәаз ажәыларатә хысратә баталионқәа рыдагьы амарттәи ажәылара иалахәын иҷыдоу адҵа змаз агәыԥқәа. Урҭ абри ижәбо Гәымсҭатәи ацҳа мина датәны иқәсыр акәын. Аоперациатә план инақәыршәаны, ҩ-хырхарҭак рыла ажәылара аԥшьган, ихадаз аҩадатәи Гәымсҭатәи ацҳа арымаратәи афланг, иара убас 513-тәи аҳаракыра Цугуровка, ицхыраагӡатәын арыӷьарахьтәи афланг аладатәи ацҳа азааигәара ала ажәылара. Давайте ведите наблюдение. Если необходимо, скажите мне, я открою огонь. Давай, кассету быстро. Ашамҭазы Салафанов иаҳа иҟоуп абра. Урыстәыла Цкуа Рафик ирота иман, Урыстәыла ддәықәлт. Ҳаргьы убарҭ анца рашьҭахь ҳгылан, аӡы ҳарт. Аӡы ҳахарыз, ирхәыз ыҟоуп, иршьыз ыҟоуп. Ҳбааӡаӡа хӡык ҳрырны, уигьы ҳахыруаз уаантәи ҳрымбеи, анҭ аԥхьа группа ицаз урҭ, дара уа еиҿахысит аума ҟарҵеи, нас даргьы ргәақәа рҽанырҵеит, апулемиотқәа агәгәаҳәа ҳгәыдырҵо, абна амашьына ду гылан, убра ҳцәаваџьон, ну, с боями только прошли. Нас уахь дара атерриториа шҟа ҳаҽҭаҳажьит, нас ҳарбаӡомызт, видимо. Аӡы ҳанынҭалаҵәҟьа, ҳаҩадагьы ныр, нас абас ҳшьапы аныҵәҟьа дыршьит Григори Ачкнуп, Малыш ҳәа иаҳҳәон ҳарҭ. Уи нас ихы ныҩшьҭихҵәҟьа ихы иақәшәт. Нас уи арахь аҷкәынцәа ҳашьҭахьҟа игылаз, нас аӡы ирыргар акәын, ҳарҭ нас аԥхьаҟа ҳцар акәын. Иара убри аҷкәын акы аҳәара дахьӡама? Оп, искит иҳәеит, уаҳагьы изымҳәаӡеит. Ҳаԥсадгьыл иақәлаз ампыҵахалаҩ Аҟәа иалцаразы, анаҩс Аԥсны ахақәиҭтәразы март 15-16 рзы имҩаԥгаз ажәылара маншәаламхеит. Аха анаҩс ҳтәыла ахьыԥшымра азаагаразы арҭ арыцхәқәа уасхырны иҟалеит. 28 шықәса раԥхьа ари ажәылара иалахәыз ргәалашәарақәа еицакуам, избанзар амца шыраҵәҟьа иалагылан. Аԥсны афырхаҵа Руслан Зардани командаҟаҵаҩыс дызмаз актәи ажәыларатә гәыԥ аибашьцәеи ахԥатәи абаталион актәи арота иаҵанакуаз аветеранцәеи марттәи ажәылара иалахәын. Ихьанҭаз амшқәа 28 шықәса шырхыҵхьоугьы, ҳаԥсы ахьынӡаҭоу хашҭра зқәым ахҭысқәа ҳрылагылан рҳәоит аибашьцәа. Аӡышьҭра аҽшаԥсаххьоугьы, аԥаҩқәа шҩашьахьоугьы, аӡы иахьыруаз аҭыԥқәа бзианы иргәалашәоит ажәылара иалахәыз. Ну да, примерно вот так, да? Значит, абра ҳлыбаа, нас. Уара абна ҳлыбааит. Абри аӡахықә ижәбо, абри ижәбо, иахьынӡа дара ақырҭцәа ҭатәоуп. Ҳашьҭахь иҭацәӡам. Абри шәааҳәны, сара командир взвода сыҟан, задачу сзықәдыргылт, уааҳәны убра группақәак, человек 12-ҟагьы ҳаҟан. Ҳааҳәын, абас ҳдәықәлт. Хара арахьгьы аӡахықә рҿы уааиразы аандақәа акуп, асеткақәа амоуп. Асетка узахысӡом, ухысыр урбоит. Нас убри ԥҟаны, аҳәазаны, ани аблиндаж аҿы унеиуеит, аха уи иҭатәоу дуздырӡом. Гранатқәак ҭажьуагьы ҳазегьы ҳалшозар ҳаивагыланы, уа пилиа хәыҷык рыцҳа иқәрагьы наӡаӡамызт, ихьӡ сгәалашәом. Абас дызсывагылаз. Утәа, утәа, ухы ларҟәы, ухы ларҟәы зысҳәоз. Абраҵәҟьа ихәда, абраҵәҟьа илақәшәҭырц. Убас ахы иааиуаз убар уи. Вижу Гоги на трассе. Вот где горит, вот туда и... Иахгаз ажәылара иахҟьаны, гәыԥҩык акомандаҟаҵаҩцәеи аибашьцәеи Гәымсҭатәи афронт иацәыхарахеит. Азеиԥш жәылара иалагеит март 15 ауха аҟынтәи 16 ахь. Асааҭак ҟалаанӡа Аҟәа аӷа иобиектқәа ирықәкны аҳаиртәи артиллериатә хысрақәа мҩаԥган. Иааидкыланы урҭ рыдҵа нарыгӡеит. Адгьыл мҩатәар ржәылара иалагеит март 16 ауха асааҭ 1 азы. Март 16 рзы ахәылбыҽха Гәымсҭатәи афронт аштаб аҟынтәи адҵа ҟалеит аҳабыҩқәа хырӷәӷәарҭа ааныжьны Цугуровка ахь рхы дырхарц ҳаибашьцәа. Ҵаҟа Цугуровка ашьапаҿы абаталионқәа еиԥыланы Цугуровка иажәлар акәын. Март 17 асааҭ 2 рзеиԥш ажәыларатә гәыԥқәа ркомандаҟаҵаҩцәа ркоординатор аоперациа ааныркыларц адҵа ҟаиҵеит. Избанзар, март 16 асааҭ 10 рзы аӡы иирыз абаталионқәа ҟалеит. Убри наҷыданы рыдҵа анагӡаразы аамҭа рызхомызт. Артиллериатә хысрақәа шырԥынгылазгьы, гәыԥк цәыӡда Гәымсҭа аӡы иирит. Урҭ асаркьа азааигәара амҩаду ахь ицәырҵит. Уи аамҭазы акемпинг аганахьала БМП-к цәырҟьеит, Гречка ихьӡ зху амҩаду ахь ахы рханы. Ҳаибашьцәа уи рызԥымжәеит. Анаҩс агәыԥ аибашьцәа рҽеиҩыршеит ҩ-хырхарҭакны. Акы амҩадула ақалақь ахь рхы дырхеит, егьи ибаагәарахаз, игьшьаарҵәырахаз Зелёный дом ҳәа изышьҭаз аҟны иаангылеит. Зелёный дом ҳәа изышьҭаз аҩны азыҳәан ибаагәарахаз ҳаибашьцәа ацхыраара иаҳәон, рыҽрымардон ҳарбџьармчқәа рнапхгара, аха уаантәи ираҳауаз маҷк шәааԥшы, ацхыраара неиуеит акәын, аха анаҩсан ацхыраара ҟамлеит, ушьҭахьтәы имгьежьыр амуа аҭагылазаашьа иҭагылеит. Урҭ ирдыруан аԥсҭбарақәа маҷымкәа ишыҟалоз, избанзар, аӡнырцә аԥеҩ еиқәных иқәтәаз аӷа иқәцара алыршара ухаҿы иузаамго жәыларан, аха хәыцрак аԥхьаҟа иагон Аԥсны аҵеицәа, ҳаԥсадгьыл ахақәиҭтәра. Усҟан зынӡа иқәыԥшӡаз Даур Агәхаа ажәылара алагамҭазы ахәрақәа зауз дреиуоуп. Ари ахҭыс рацәак алацәажәара иҭахым, игәы иалоуп иҩызцәа дахьызрыцымцаз ихәра иахҟьаны. Марттәи ажәылара анцоз, нас, бџьарлагьы уамак шәеибыҭамзар ҟаларын, шәҭагылазаашьа шԥаҟаз шәара шәеилазаараҿы шәанцоз? Хар ҳамамызт, уи абџьаргьы, нас, иаҳҭахыз зегьы ыҟамызт, аха егьыс хар ҳамаӡамызт, ҳаиқәшәан, ҳжәыларатә ҳаҟан. Аӡы арра шәылшеит, аха хаҭала ауаа ахьынӡаздыруа аӡы шәагьнырт, ахәра уоут. Еи, аӡқәа хыџьараны иҟан, ҳарҭ, адамба, аԥхьатәи адамба аҟынӡа, уаанӡа сахьанеи, нас ахәра соут. Агәаӷь ӷәӷәара ацымзи, Адгәыр, згәаӷь ӷәӷәамыз уахь аӡы дзырӡом. Ҳгәаӷь ӷәӷәан, агәыӷра ду ҳацын. Ҳаиааира ҳгот, Аҟәа дҳарцәот, убри ауп. Уи аамҭазы ажәылара анцоз шаҟа шықәса ухыҵузеи? 19, 19 схыҵит. Шәымчқәа азхозма Аҟәа аҭарцәра уи аамҭазы? Абра ҳахәны ҳанқәнырга, в общем, ауаа, ажәлар итәаз, дәықәырҵазҭгьы, усҟан ҳалгахьазаарын. Усҟан ҳалгон. Ус ауп сгәы изаанаго, Даур, угәы изаанаго сыздыруам. Еиҿкаамызт, гхақәак ҟалеит, иҭахаз рацәахеит, ҳгәы иалан, ҳгәы шԥаламыз, дара ықәҵны ицахьан, рпозициақәа кажьны, иаҭахыз маҷк акәын. Ҳашьҭахь даҽа ҩышәҟәаҩык абас рҽеидкыланы, ҳа ҳашцаз еиԥш иҩлыбаазҭгьы, усҟан Аҟәа ҳгон. Леон иорден занашьоу Роман Оҭырба дыснаиперын. Ибла ишабоз ивыршьааз иҩызцәа рацәан. Уи еиҳагьы саргәамҵуан, аӷацәа рхырӷәӷәарҭақәа ҳанырзааигәаха, иҳацәҭахаз рышьоура салагеит, иҳәеит аветеран. Шәара шәыснаиперын. Уи хәыҷык егьырҭ дреиԥшӡам, аҷыдарақәа имоуп, ибла ҵарызароуп, нас усҟан шәқәыԥшын ҳәара аҭахума, аха ус ишәԥыхьашәақәоз ыҟазма? Иҟан, ибзиангьы, ус ахааугазгьы ыҟоуп, адзотқәа рҿы аҷкәынцәа сывагылаз ыҟоуп, лаха аҷкәынцәа, нас сахьӡӡомызт. Нас егьырҭ аҷкәынцәа, нас астәи иҩны ицо ианалага агырқәа, нас иоуҳашьҭыр ҟалозма, наҟ ҳаҳҭқәа ирышьуа ҟалон азыҳәан. Уагьы ҳацәгьаӡам, ус ауит. Ну, ухы ҩышьҭухыр, аснаиперцәа ҳарбон, АГС-қәа ирымази, нас абрахь арҭ ацхыраара ҳарҭар ҳашәан арахь итәаз. Абрахь аградқәа ҿарыжьт, ну, амца дыркит. Хәлаанӡа. Шахьазма? Нас шеит, ааи, шахьан. Абас амш ихьҭан, аха хәыҷык амра аацәырҵт егьи. Ани еихамҩаҿгьы еиҵахаз ҟалан, уа Ерман дыԥсит, Качканиан дыԥсит, дҭахеит. Егьи ара ҽа ерманык дҭахеит. Нас Квитиниа Руслан, Аԥсны афырхаҵа иахьӡ имоуп. Абра џьоук ҭыԥ ҳарҭаӡомызт, абра адзот аҿы абни дҳәазаны днеины агранат шҭаижьуаз, видимо, егьҭаижьт, иаргьы дҭахеит. Нас даҳамбаӡеит, аӡы дагеит, оказывается. Нас аперемирие ҳәа иҟалеит, мызкы аамышьҭахь аума, сыздыруам. Иара аӡақәа абра Аҟәараҿы даанагеит между речками. Дара нас ҳаицәажәара ҳаман, егьи кәыпа хәыҷык ҟарҵан, амҿы иалхны. Абри дҭаҵаны, абра дааганы дҳарҭ, убас ирҳәеит дара. Арҭ шәара иҟашәҵаз ахаҵара, рҳәеит, абри ас еиԥш иҟоу уаҩԥсы, рҳәан, убри дара ртәала пату ақәҵан, дааганы дҳарҭт. Нас ари Оҭырба Зураб абра гаражк ыҟан. Агараж ашә аркуп, аихашә. Я говорю, шәымнеин, амни ашә анааҳарт, нас икылԥшын дтәан, ҳахьааиуаз рымбози, нас ари абри иҿы иақәшәт. Саргьы абри агараж аҿы абра ахәра ӷәӷәаны исоуеит, абас сҿааханы абра схы нкылсырҳәон еиԥш, абраантәи пулемиотла сеихсан, схы иақәшәеит, сшьапы иақәшәеит, убыс уи нахыс сара акы сармыхәо, дара сара исыдхало убыс аҭагылазаашьа ҟалеит. Ушьҭа дара жәылара идәықәлеит, дара ақырҭцәа жәылара идәықәлеит, ара обстрел ӷәӷәа ҟалеит, ара самолиотла абас ҳхаҿыҵәҟьа иқәгылан, абас иҳақәкны ихысуашәа убыс ҳаганаҿ икаҳауан. Ара ҳамчқәа зынӡа икәадахеит, ара ахәцәа ҳрацәахеит, ара ишьыз рацәахеит. Дара ақырҭцәа ржәылара, ушьҭа хықәкыс иааз ақырҭцәа ржәылара аанкылара акәын. Даргьы рымчқәа нас зны иҩны идәықәлазаап, зны ицазаап, аха убри аамышьҭахь ҳара ҳамчқәа кәадашәа ианырба, рызегь еихан, арҭ ара иҭаҳшьроуп ҳәа. Март 16 рзы инаҵысит Афон Ешыратәи ажәыларатә гәыԥ. Аибашьцәа Гәымсҭа аӡы ирны, аферма анаҩс Гречка имҩаду ахь ицәырҵит. Уи аамҭазы, алашарбага Аӡмах аганахьала аӷа Ершьаҟа иеибашьыгатә техника иманы ааскьара далагеит. Уи хара имгакәа амца ижәҵан, дагьхьамҵыр амуит. Марттәи ажәылараан Афон Ешыратәи абаталион аҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нанагӡеит. Рнапахьы иааргеит массиви Ачадаратәи аихамҩатә платформеи. Афон Ешыратәи абаталион инанагӡаз адҵа ацәыӡ рацәаны иацын. Иаагозар, Афонтәи арота амацара 14-ҩык ҭахоит, 26-ҩык ахәра роуеит. Виталик иҳәеит, уара, иҳәеит, са сплемянник дышьны дышьҭоуп, иҳәеит. Иҟалозар, иҳәеит, нас са сызнеиӡом, иҳәеит, дысзаагода ҳәа. Нас иҟасҵозеи, са сцоит, сҳәеит. Са свинтовка насыргылан, Виталик, сҳәеит, сыршьыргароу, нас сахынӡа, нас анышә сарҭаанӡа сшьапаҿы игылоуҵааит, нас ма сашьцәа ирыҭ, ма аҷкәынцәагьы ирыҭ ҳәа иасҳәан. Са сыҩнашылаз Христиан Герман ҳәа, нас Лыхнытәи ауп. Дышьны дыхкажьыз, нас сынивиан, дсыманы сдәықәло салаган, дышьҭоуқәоз, дматаҟьазоуп, иԥсы ҭганы дышьҭоуп. Аха нас ихынӡасылшоз дсыманы дырҳәзын данаазга, сҿыст, уара шәааи шәсыцхраа, ҳанаҷкәынцәа, нас сҵыс ҳәа иаҳҳәо смырҷкәыноуп, дҩахыԥан дааин, дынхого дынраҳәа, нас уи нас дрыманы ицеит. Аидыслара ӷәӷәақәа цон, аибашьраҵәҟьа цон. Ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа ҳтәыла аҭарцәра иаҿын. Шәара убра ирылахәыз шәоуп. Шәара шәгәалашәараҿы ишԥаанха абри ахҭыс? Еиҳараӡак ахшыҩзышьҭра зҭатәызи гхақәас иҟалеи аиааира агара азыҳәан? Март 15 рзы сара аӡы смырӡеит, арахь саанрыжьит, Виталик Смыр 37-ҩык сыҭаны саанижьит. Ацхыраара ҳҭаххозар, унеиуеит, уҳацхраауеит, иҳәан, саанхеит. Рациала ҳаицәажәеит. Ҳаицәажәан, ихәы ҳамоуп иҳәеит, иршьыз ҳамоуп иҳәеит, уҳацхраароуп иҳәан, абра ацҳаҿ ҳааит. Ацҳа шәықәымлан иҳәеит. Шәықәлар, шәызынтәык шәырцҟьоит иҳәеит. Хәыҷык уҩаскьаны уҳазԥшыз иҳәеит, хәлап иҳәеит, анхәлалак ашьҭахь иҳәеит, шәсыцхрааны ҳҭыжәгап иҳәеит. Ус егьыҟаҳҵеит, аҷкәынцәа Абгархықәа, нас, хсаала ус иҟаҵаны иҳаман, Абгархықәа ргруппа аӡы иҭаланы, ицаны, ирыман иаауа, изымхар, ҳарҭгьы ҳҭало ҳәа. Гәымсҭатәи афронт аихамҩатә цҳа азааигәара ҩыџьара аӡиас арра ӡбан. Актәи аспортбаза азааигәара аӷа дԥыххаан Учхозынӡа анеира адҵас иҟан. Аҩбатәи Гәымсҭатәи аладатәи амашьынатә цҳа азааигәара аӷа ихырӷәӷәарҭақәа ықәганы Ачадаратәи аплатформа аҟынӡа анаӡара акәын. Актәи ажәыларатә гәыԥ напхгара азиуан Руслан Зарданиа. Уи иаҵанакуан ҩ-ротак. Аибашьцәа ажәылара мызқәак шагыз аҽазыҟаҵарақәа ирхысит Пицунда. Бзыԥ аӡиас аҟны рԥышәа иаздырҳауан, аӡыццакы-аршьа, аҟәараҟны ажәылара уҳәа хықәкыла аоперациа рҽазыҟарҵон. Акомандаҟаҵаҩ иажәақәа рыла, араԥхьа аӷа ихымца иаҿалоз агәыԥ еиҿкаан хатә гәаԥхарала. Штурмовой группа иаларҵоз аҷкәынцәа, зхала са салазар, салар сҭахуп зҳәоз урҭ ракәын. Рызегь аӡәаӡәала ҳрацәажәон, шәақәшаҳаҭума, избан акәзар, аԥхьа ажәыларахь ицо ҳа ҳауп, шәақәшаҳаҭума анаҳҳәалак, мап зкуазгьы дҟалон, аха егьырахь уахь ҳа ҳазбамцо зҳәоз афырхацәа ракәын, егьырӡбеит, аҵыхәанӡагьы иаҿагылан, иҭахақәазгьы атәы шәасҳәеит, 23-ҩык ҭахеит, 47-ҩык аахароуп. абџьар кны аӡы иррыз рус нарыгӡеит. Ргәы еимшьаӡакәаны, егьи зегьы аурыс бызшәагьы алысҵоит, аха планирование операции, если операция неудачная, уи збзоуроу акомандирцәа роуп. Солдатцәа сзыҳәаӡом, они воины, урҭ дара рус нарыгӡеит. Лабҿабашәыла иабеит агәаӷь шрымаз аҷкәынцәа. Лабҿаба аханытә, еиҳараӡак абри агәыԥ аҿы еицқәаз аҷкәынцәа, август 14 инаркны абра иаҿагылаз ракәын. Апозициа кажьныгьы џьаргьы имцақәаз ракәын. Рызегь аханытә аҵыхәанӡа ҳара иоуп, ҳамаиааигәан џьаргьы ҳцаӡом ҳәа акәын. Аӡы шәнеины шәанаҽԥынгыла аамҭа азыҳәаны ицоз аусқәа шԥаҟалеи, иаразнак шәгәарҭама аӷацәа? Абранӡа ҳааины ҳаахылан, аӡгьы дуун, ҳәарас иаҭахузеи, асааҭ 12 рзыҳәан, или даже чуть-чуть, может, час, абас еиԥш, иҳаман зегьы, абџьарла ҳаибыҭан, ОЗК ҳәа изышьҭоу ҳаман, бронежилет, ну, ҳаибыҭан ишаҭаху еиԥш. Аӡгьы дуун, абраҟаҵәҟьа абри иахьыжәбо, убысҟантәи аамҭа азыҳәан абраҟа абас иҟан, Адамба, адамба. Адамба ыҟан. Адамба ҳлыбаан, аӡы ҳаҩҭалан ҳарит, ҳазнеит, абас шәамни, амашьына ахьгылам аҟара. Убри ҳадаҳкылеит аԥхьатәи абои ҳәа изышьҭоу. Даргьы ҳгәарҭеит, ҳаргьы, ну, иааҳартит, действительно ибзиан. Аха шьыпка хәыҷык убра иҟоу убри ауп. Убри ҳара ҳааргаанӡа аразведчикцәа ҳәа иҟоуп, амина ахьыҵоу иахьыҟам хәыҷык ашьыпка ҟалеит убраҟа, ҳара ҳгруппа иалашәеит минное поле. Аҷкәынцәа убраҟа ирацәаӡаны ихыԥжәеит. Ҳала ишабоз абри аминақәа иубартә иҟан. Арахь ари икнарҳаит алиустра ҳәа изышьҭоу асамолиот ала икаххаа, уи убоит, араҟа аиҿахысра ӷәӷәаӡа ибааԥсны иааҳартит. Аминақәа иахаԥалоз аӡә дкаҳауан, аӡәы, ну, нас ҳнеит, дара рдамба аҟынӡа, прямо дара ахьтәаз, братык убра ҳазнеит. Абри аҷкәынцәа ауп, аӡәык-ҩыџьак, дара наҟтәи итәаны аграната идыршәуаз, икны, Наҟ идыршәуа. Наҟ абратә иргәыдырҵо, убри аҷкәынцәа убыс, убри ҟалеит. Убри аҟынӡа изааган. Убранӡа ҳаизааганы абас лицом в лицо ҳәа астенка ҳабжьоуп, убранӡа ҳазнеит. Актәи ажәыларатә гәыԥ аҟны аби аԥеи еивагыланы еибашьуаз маҷымкәа иҟоуп. Урҭ иреиуоуп Зураб Ҳашба иԥа Едики иареи. Аб изыҳәан шаҟа игәаӷьуа шәазхәыц, аԥа ажәылара игара. Шәарҭ шәыҷкәыни шәареи шәеивагыланы Аԥсны ахақәиҭра азыҳәан шәеибашьуан. Иуқәшәираҵон, иаша усын, аха са схала сакәӡамызт иҟаз. Ҳкомандир Тарик Тапаӷәыа иҷкәын дицын. Виталик Аристаа иҷкәын дицын. Џьан ҳәа иаҳҳәоит Борис, уи иашьцәа ицын. Џьынџьала аишьцәа, ԥшьҩык аишьцәа гәакьа ааныкылахша, ԥшьҩык аҷкәынцәа аишьцәа ицын. Едик Шьанаа рыцҳа аҷкәын 19 шықәса зхыҵуаз абиԥа заҵә. Уи амина дахаԥжәан, убри азы аҷкәынцәа далыргеит, иԥсхьаз рганахьала. Мы форсировали реку Гумиста. В процессе форсирования, надо сказать, враг по нам огонь не вёл, но как только мы ступили на вражеский берег, по нам был открыт шквальный огонь из всех видов стрелкового оружия. Мы вынуждены были залечь, и тогда наш командир Тариэл Тапагуа принял единственно верное решение. Он первым поднялся во весь рост и позвал нас за собой. И все ребята, как один, поднявшись во весь рост, мы пошли на врага. Видимо, наши враги не ожидали такого напора с нашей стороны. После скоротечного, но очень жестокого и кровавого боя нам удалось выбить их с первых позиций. Они перешли за дорогу к речке, укрылись в разрушенных домах и мандаринников. Однако в ходе этого первого столкновения мы понесли очень тяжёлые потери. Часть наших бойцов напоролась на противопехотные мины. На минах подорвались Виталий Аристава, Зураб Кархалава, Эдик Шанава. Ранения получили также Руслан Аристава, Тариэл Тапагуа, наш командир. Но, несмотря на ранения, он в дальнейшем не покинул поле боя до своей гибели. Абасала, Аҟәа ахақәиҭтәразы март 15 рзы иаԥшьгаз ажәылара аҿиара имоуӡеит. Аԥсны арбџьармчқәа ахьамҵра ада ԥсыхәа ҟамлеит. Аха иалкаан иазгәаҭатәуп ҳтәыла ахақәиҭтәра иазықәԥоз аибашьцәа рфырхаҵара. Марттәи ажәылара аҟны иҭахеит 222, 23-ҩык хабарда ибжьаӡит. Марттәи ажәыларатә операциа хыбгалазаргьы, ҳаибашьцәа аԥышәа рынаҭеит. Уи ажәылара иалахәыз анаҩстәи аоперациақәа рыҟны қәҿиарала еибашьуан. Иара убас аӷа еиҳа дахьхьысҳаз аганқәа аарԥшын. Аӷа убас ааха ӷәӷәа иҭан. Афронт цәаҳәа зегьы дзахылымԥшуа аҟынӡа дыргачамкын. Убри наҷыданы марттәи ажәылара ашьҭахь аӷа ахьчаратә тактика шьҭихит, зымҽхак ҭбаау аоперациакгьы иҽазимшәеит. Мы должны говорить не о поражении наших войск, а неудачной попытке наступления. Но сам факт того, что мы предпринимаем одно наступление, следующее наступление, настойчиво ищем путь к освобождению нашего родного города, говорит и о нашей силе, и о наших возможностях. На войне, как на войне, не всегда бывают только одни победы, бывают и поражения, бывают и неудачные наступления. Мы не можем и не имеем права падать духом. Борьба с фашизмом будет продолжаться. Мы сделаем все необходимые выводы из нашего наступления. И я глубоко убежден в том, что победа будет на нашей стороне. Марттәи ажәылара ашьҭахь Аԥсны атәылахьчара министр аинрал-леитенант Сулҭан Сасналиев абас иҳәон. Многие считают январскую и мартовскую операции по наступлению на Сухум неудачными, но это не совсем соответствует истине. В тех условиях главной задачей было отработать управление войсками в широкомасштабных операциях, нащупать сильные и слабые стороны противника, превосходящего нас в численности живой силы в 44 раза и в 15-20 раз в артиллерии. Именно благодаря приобретенному тогда боевому опыту удалось удачно провести сентябрьскую операцию. Аҷкәынцәа ашьҭахь ираҳҳәоит, уара, шәа шәаангыл, макьа шәҿароуп, шәаангыл, ҳара ҳцап. Аҷкәынцәа аанылкыло иҟазма, ани захьӡуи, уаанӡа ҳашьҭахын, уажә иацара аныҟалома ҳанышьҭах, аҷкәынцәа мап ркит, мап рымкыргьы уӡомызт. Оҭар Шьанаа иашьа-иԥа иакәын, Едик. Ааи, Оҭар Шьанаа иашьа-иԥа иакәын. Урҭ еицын. Зегьы ишьала абас еиԥш абиԥарала, семейный подряд ҳәа, абас еиԥш. Ус нас, шәеизааигәан шәеиҿыххеит, рыбжьқәагьы акрырҳәозма, ицәҳауазма, акрышәаҳауазма? Дароу? Ааи. Иҳаҳауан. Сара лично ибзиаӡаны исаҳаит, практика убра ҳнеит. Агырқәа рыбжьы убыс игон: «А, Коля, посмотри, посмотри, там ещё один». Ихәны икажьыз шьапы хжәаны дызцаӡомызт. Агранатомиот ала еихысит, гәалашәоит, Борис, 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 Инаԥшь. Инаԥшь, Борис. Ааи. Убыс еиԥш. А, там ещё один, там ещё, избанзар абри алистра аныкнарҳа, ари икаххаа убон. Дкажьуп, дызцаӡом. Адынақәа реиԥш. Абгақәа ршьошәа астрела ааҵра иалагеит, аха дара иӷәӷәаны иҭатәан, астенка ҳабжьан ҳәа рызҭан. Акомиссарс иҳамаз Ахба. Даур. Даур Ахба ихьӡгьы ашкол иахуп, убри раԥхьаӡа дҭахеит, убри ҳаԥхьа дҩагылон, аснаипер иакәхап, в общем, убри раԥхьаӡа дҭахеит, нас ауп ианалага абри аминақәа, анақәа зегь рыԥжәара. Сара исгәалашәо абраҟа убри хәыҷык сгәаҟны иаанхеит. Чачхалиа Сурам ҳәа дыхәын ибӷа аҟны, ибӷа аҟны иаахеит асколак рацәаны. Дхьанҭан, иара ддун. Дсыман абра аӡы, салалеит аӡы абрахь ала иаауан. Ҳагеит метров 50 раҟара ҳагеит, аха ну дсмышьҭит. Ҳашнеиуаз даҽа ҷкәынак Дик ҳәа иаҳҳәон, ахьӡ, ахәыҷы ахьӡ акәу, я не знаю, абас дихәынтәуп, иҟоу, ухәыму, ухәыму ҳәа сҳәан, мамоу иҳәеит. Узцома ухала сҳәан, сцот, сцот иҳәеит. Иахьагьы даҟаӡам, аӡы дагеит абригьы. Иани иаби абра ианаауа, нас ҳанеиқәшәо, ашәҭқәа ааргоит, аӡы иаларԥшит. Дзыграцкис иҳаиҵбыз агәыԥ аҿы взвод молодых ҳарышьҭан, еиҳабыс дрыман, 22 шықәса ихыҵуан. Дзыграцкис еиҵбыз Малыш ҳәа ҳишьҭан, 14 шықәса ихыҵуан. Абра ажәылараҿы иахьеиԥш исгәалашәоит, амш 11 рзы, ҳарҭ 16 рзы ҳдәықәлар акәымзи, 15 азы, 11 рзы Пицунда ҳаҟан усҟан. Ашә аартын сыԥшызар, Одиссеи ашә аартны дааҩнашылт. Иажәагьы иахьеиԥш исгәалашәоит, исхасҵаз, командор ҳәа сеиҳәан иара. Командор, ты что, решил без меня в наступление на Сухум пойти? Не получится. Сквозное ранение лёгких он 5 числа получил. Урыс бызшәала иҳәара мариоуп абри ахәра иоуз. Москва абольницаҿ дышьҭан. Ажәылара ҟалоит ҳәа аниаҳа, дыбналан абольница аҟнытә абра дааит, иара хәасабгьы дагьҭахеит абра. Фҩык аҷкәынцәа, иара иқәлацәа, еиҵбацәа, ивзвод аҿы иҟаз, урҭгьы ҭахеит убри аамҭазы. Ажәыларатә гәыԥ актәи арота акомандаҟаҵаҩс иҟаз Аԥсны афырхаҵа Беслан Гәымба иԥсҭазаара далҵхьеит, аха иара иҷкәын иаб ицеибашьуаз реиқәшәарақәа дрылахәуп еснагь. Ҳаиҳабацәа, ҳабацәа аџьабаа ирбаз ҳхамышҭуа, ҳаԥсадгьыл бзиа иаҳбо, ԥхьаҟа иаҳго, аџьабаа ирбаз, рхы зқәырҵаз рызегь убри ҳмаӷыргыло иаҳхамышҭуа Анцәа иҟаиҵааит. Ҳарҭ аҿар игылоу ҳаивагыланы аԥсҭазаара бзиа ҳаԥхьаҟа иҟало, ҳаԥсадгьыл ҳавагыло, ҳаҵагыло абри аамҭа ҟалар. Иҭахазгьы баша иҭахеит ҳәа рзырҳәом. Ҳаԥсадгьыл ԥхьаҟа ицо, ҳаҵагыло, ҳагымхо Анцәа иҟаиҵааит. Иааизакны марттәи ажәылараҟны иҭахеит 222-ҩык. Ишыжәдыруа еиԥш, урҭ реиҳараҩык аӷацәа еидҳәаланы аҭыԥк аҟны еилажьны анышә рықәрыжьит. Уи ашьҭахь Гәдоуҭа зыԥсыбаҩқәа ирызхьаауаз анацәа рҿаԥхьа дықәгылеит зажәа ҳәарала аҭоурых ианхалаз, уи аамҭазы зыҷкәынцәа ҩыџьа ҭахахьаз Шьушьана Хьациаԥҳа. Исҳәарц исҭаху, ҳаԥсшьа шәырҟәаҵны, зегь шәааидгыланы, аҳәса, ахацәа зегь рыла ҳаидгыланы акыр ҳзыҟаҵозар, шәызрықәлозар, акыр ҟашәҵарц шәгәы иҭазар, ирхараны аамҭа мгакәан ирласны, уажә бжьымз дуӡӡа аамҭа рыҭаны, ргәыхьтәы зегьы шьахьаҳагӡаз акәымкәан, ргәыхьтәы ахьымӡакәан иҵегь иааркьаҿны акыр шәзыҟаҵозар, ҳаԥсшьа шәырҟәаҵ. Ҳаԥсцәагьы уахь иҟазааит, ҳадгьылоуп. Дара ақырҭқәагьы ааины ари Гәдоуҭа ас ҳаштәоу ҳзымдакәан иаҳхылар, усҟан аԥсра акәӡам, усҟан шәтәык рыла ҳаԥсуеит. Ара аӡы урны, аӡыхьшәашәа урны, баша абыжь урны узцаӡом. Урны унеины, аӷа уаҿагылан, иара аӡо дҭатәоуп, убри дыццаны, умшәаӡыкәа, иршьыз ыҟоуп, ирхәыз ыҟоуп, рызегь хаҵаҵас инеины иҳалшоз ахәыҷы ҟаҳҵеит, ҳахынӡазнеиуаз ҳнеит. Убарҭ рџьабаа иахьатәи аамҭа азыҳәан иаҵанакуа рацәоуп. Ҳаԥсадгьыл азоуп зегьы зыҟаҳҵаха, ҳара иахьа иаҳҭаху аибашьра иалагылаз. Ҳара ҳахәыҷқәа иашаны иҳааӡар ҳҭахуп, иашаны ҳџьабаа еилыркаар ҳҭахуп. Иахьатәи аамҭа ҳаазшу, ҳарҭ акы ҳархәмаруан, ҳзырхәмаруа сыздырӡом. Ҳзырхәмаруа ҳа иаҳзеиӷьхо Анцәа иҟаиҵааит, аха иашамкәа ҳаҿуп. Абарҭ ҳаҷкәынцәа иҭахаз, иахьа игылан иҳамазҭгьы, иҳарҳәон убас. Ишәыхьи, ишәылымшаӡеи, Аԥсны абри ахақәиҭра иҳамоу аиқәырхара шәзымхьчаӡеи ҳәа убас ҳарҳәаратәы рыԥсы ҭынчхааит, сара убас ауп изысԥхьаӡо. Сеиҵбы рыцҳагьы дҭахеит март азы. Убри идагьы сҭахӡамызт сара. Исеиҳәон, ишәыхьи, ишәыҵалеи? Ҳнапы еикәыршаны ҳаибабоит ҳәа акәын ҳзыҟаз аибашьраан. Аибашьра анынҵәа ашьҭахь, апартиақәа лаԥшьаҳган, иахьа ҳахьааиз жәбо. Ҳарҭ аӷас иҳамаз аӡәы заҵәык иакәын ақырҭуа. Ақырҭуа хаҭа, ақырҭуа жәлар акәӡам, ақырҭуа арежим изеиԥшраз ала Аԥсны ҳахьӡ ахырхыр рҭахын, ара шәыдгьыл акәӡам рҳәан, уи азоуп аҷкәынцәа зыҿагыло. Иахьа са сызхәаԥшуа, ԥсуаҵас, аԥсуа ҳәынҭқар шьақәгыланы, аимак-аиҿак ҟамлар ҟалаӡом, аха ҳҳәоу пату еиқәҵаны, аҳаратәра ҳамышьҭалаӡакәаны ҳаԥсны ҭаҳгар сҭахуп. Аԥсуаа рыԥсадгьыл рхы шахҭнырҵаҵәҟьо инарбеит аӷа марттәи ажәылара. Аӡеибафара ирны, ахыԥсаҟьа иаҿалоз Аԥсны аҵеицәа рфырхаҵарала иаадырԥшит ҳаԥсадгьыл аӷа инапаҟны аҟалара шалмыршахоз. Убарҭқәа инарҷыданы, иаҳҳәар ҳалшоит, аӷа бџьарлагьы, џьаԥҳанылагьы, хыԥхьаӡаралагьы акырӡа дшеиҳазгьы, илшарақәа шымчыдыртәуаз Аԥсны аҵеицәа. Хашҭра рықәымзааит зыԥсадгьыл азы зхы згәаӷьыз афырхацәа.